Paunakte a lian 3, a neu 1 pan 35. Pilna hanga phattuam thuahnate. Ka tapa aw, kong hilhna mangngilh kei inla, ka thupiakte na lungsimah kem in. Tuate in na khan kum tampi sotin na daupaisak ding hi. Itna le muanhuaina khahsuah kei in. Na ngawng kimkotah vial inla, na lungtang pek tungah gelh in. Tua hileh Pasian le mihing muhna ah angvanna le minpha na ngah ding hi. Na lungsim khempeuh in Topa muang inla, nang theihtelna tungah kinga kei in. Na gamtatna khempeuh ah amah phawk in. Tua hileh na lampi tangsak ding hi. Nang kimuhna ah pil kisa kei in. Topa kihta inla, gitlohna pel in. Hih in na pumpi adingin thamalhna hi dinga, na guhte adingin malhna hi ding hi. Na hauhna le na ankung khempeuh a gah masa in Topa pahtawi in. Tua hileh na sal dimlet dinga, na lenggah sukna beel ah zuthak a dimlet ding hi. Ka tapa aw, Topa hong sepna thusim lo kei inla, ama hong taihilhna hehsan kei in. Bang hang hiam cihleh pa in a pahtak tapa a sek bangin Topa in a itte sek hi. Pilna mu a theihtelna a ngahpa thupha ngah ahi hi. Tua in ngun sangin met thei zaw a, kham sangin a gahsuah zaw hi. Ruby sangin manpha zaw a, nang deih theih khempeuh tawh kiteh thei lo hi. A taklam khutah khansauna om a, a veilam khutah hauhna le pahtawina a om hi. Ama lampi nuam a, a lampi khempeuh kilemna ahi hi. Amah a pom mi adingin nuntakna singkung hi a, amah a lenden mi in thupha a ngah ding hi. Topa in pilna tawh leitung bulpi phut a, ama theihtelna tawh a mun tekah vantungte a koih hi. Ama theihna in tuithukte kikhen a, meite in daitui a kiasak hi. Ka tapa aw, a kip thukhenna le theihkakna len inla, tuate en gige in. Tuate nang adingin nuntakna hi dinga, na ngawng a kilawmsak kizepna hi ding hi. Tua hileh lungmuangin na nungta dinga, na muktu kei ding hi. Na lup ciangin na lau kei dinga, na ihmut a nuam ding hi. Bing tuahsiatna kihta kei inla, migilote tunga tung tuahsiatna zong kihta kei in. Ahangin nang khamuanna Topa hi dinga, thanga awk lo dingin na khe a kem ding hi. Nang hih zawh ding ahih leh huhtuakte huh ding lungsit kei in. Tu-a na neih gigepi mah na vengpa kiangah hong pai kikin, zing ciang hong pia ning ci kei in. Nang hong muanga na kianga teng na vengpa nat nadingin sawmsim kei in. Nang hong nasak lo mipa tungah a thu om lopi-in mawhsak kei in. A ngongtat mi eng kei inla, a gamtat zia zong teel kei in. Ahangin a lehtat mi Topa in kih a, a thutang mi a muang hi. Topa in migilote inn hamsiat a, a thumaante inn sung thupha a pia hi. Amah in a kiphasak mi simmawhte simmawh a, a kiniamkhiatte a hehpih hi. Mipilte in pahtawina luah uh a, mihaite ahih leh kimaizumsak hi.